Om Swastiastu, rahajeng nyanggra Bulan Basa Bali ketiga, warsa 2021. Tiang selaku Kepala SMK Singaraja, mungkin nayang ring SMK Singaraja sampun ngamargiang acara nyanggra Bulan Basa Bali ketiga puniki, saha nglaksanayang acara, apa namanya, beberapa lomba, ya, lomba drama wirama dan berikutnya. Ini sudah bisa dilaksanakan dengan baik, sebenarnya. Sekali lagi saya sampaikan terima kasih kepada panitia yang sudah merencanakan, melaksanakan, dan juga anak-anak yang sudah terlibat langsung dalam proses ini, sehingga seluruh rangkaian kegiatan ini sudah dapat berlangsung dengan baik. Jadi, mudah-mudahan ke depan acara ini bisa dilaksanakan lagi tentu dengan mengevaluasi yang sudah dilaksanakan, mencari hal-hal yang masih kurang sehingga ke depan acara bisa menjadi lebih baik. Saya kira itu yang dapat disampaikan. Saya Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Rahajeng nyanggra Bulan Basa Bali ketiga, warsa 2021. Acara Bulan Basa Bali sané kalaksanayang sakadi mangkin becik pisan, yadiastun virtual. Duaning malarapan antuk acara Bulan Basa puniki prasida anggén jalaran ngajegang budaya Bali. Pinih utama parindikan basa, sastra, lan aksara Bali. Asapunika taler tiang ngrasa bagia duaning para sisia nyarengin ring sajeroning wirakrama sané kalaksanayang. Dumugi acara puniki kalantur kamargiang setiap tahunnya. Asapunika sané prasida atur titiang. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Titiang Gedé Sapta Aryana, Kasubag TU SMA Negeri 4 Singaraja, ngaturang rahajeng nyanggra Bulan Basa Bali sané kaping tiga, warsa 2021. Ring masa pandemi sakadi mangkin, SMA 4 Singaraja tetep nglaksanayang parikrama Bulan Basa Bali, yadiastun daring, nanging sisia greget pisan nyarengin. Dumugi antuk parikrama puniki sinamian keluarga SMA Negeri 4 Singaraja prasida kayun nganggé basa Bali sané becik lan nglestariang budaya, aksara lan sastra Bali. Asapunika aturang titiang, dumugi rahayu rahajeng sareng sami. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, suksma antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Indik jagi pacang ngicén kesan lan pesan ring sajeroning pamargi parikrama Bulan Basa Bali tiga ring SMA Negeri 4 Singaraja. Kesan titiang pertama, parikrama ring sajeroning Bulan Basa Bali tiga ring SMA Negeri 4 Singaraja mawasta sampun mamargi becik tur antar. Duaning aab guminé sakadi mangkin, katibén gering agung sané mawasta COVID-19. Parikrama minabang titiang sané kamiletin ring para sisia sané mawasta wimbakara sampun kalaksanayang nganutin teknologi daring tur luring. Kaping kalih, angayubagia kesan titiang duaning para sisia sami sampun ngamiletin wimbakara punika pinih antusias. Punika taler kaping tiga, para prawartaka saking guru, saking Satgas OSIS, sampun nglaksanayang tur ngamargiang parikrama puniki pinih becik tur sampun mamargi antar labda karya sidaning don. Punika taler Dewan Juri sampun nglaksanayang panureksannyane pinih profesional, nika sampun mamargi becik. Nah, punika kesan titiang minakadi wenten atur ten manut, titiang nunas geng rena sinampura. Nah, mangkin pesan titiang, kapertama, dumugi parikrama Bulan Basa Bali puniki malih awarsa kamargiang malih. Kaping kalih, para sisia sane ngamiletin parikrama puniki pamekas nyarengin wimbakara nyangsan nincap kualitasnyane. Kaping telu, pesan titiang, para sisia sane durung polih jayanti, mangda sampunang surud-surud mlajah. Punika taler para sisia sane sampun polih jayanti, mangda nyangsan nincapang raga. Punika taler majeng ring para sisia sane lianan, pesan titiang, dumugi mangda rumasa lan setata eling ring kawigunan basa Bali puniki pamekas anggen nekekang budaya Bali druene. Nah, punika pesan panguntat saking titiang, dumugi para keluarga SMA Negeri 4 Singaraja nyangsan nincap ring sajeroning tinut majeng ring visi Provinsi Bali sane sampun kasobiahang, inggih punika Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Nah, dumugi visi Provinsi Bali niki prasida iraga gamel anggen nekekang budaya nyuciang budaya, anggen nekekang budaya Bali nyuciang alam Bali. Nah, punika kesan pesan dari titiang, yening wenten ten manut, titiang nglungsur geng rena sinampura. Suksema. Rahajeng nyanggra Bulan Basa Bali katiga, warsa 2026. Parindikan kegiatan, paridabdab indik Bulan Basa Bali kadi kaping tiga puniki becik pisan kamargiang ring SMA Negeri 4 Singaraja puniki. Malarapan antuk makudang-kudang wimbakara sane kamargiang, prasida jantos nglestariang utawi ngwerdiang basa Bali punika parindikan basa, sastra, lan bahasa. Piteket titiang, ring sajeroning ngamargiang Bulan Basa Bali puniki, riwekasan mangda malih katincapang utawi parindikan wimbakara-wimbakara sane sampun kamargiang, minakadi pidarta basa Bali wiadin nyurat aksara Bali ring daun lontar. Napi mawinan asapunika, mangda manut sakadi basa Bali punika ngranjing ring sajeroning basa, aksara, lan sastra. Dadosne, ring sajeroning wimbakara sane kamargiang punika tegep ring basa, aksara, lan sastra Bali. Ring aksara prasida kamargiang wimbakara marupa pacentokan nyurat aksara Bali ring don lontar. Ya, sapunika parindikan napi sane sampun kamargiang ring Bulan Basa Bali katiga puniki, dumugi benjang kapungkur Bulan Basa Bali puniki sumingkin nincap pamekas ring SMA Negeri 4 Singaraja, Posma Singaraja. Inggih puput. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Titiang Komang Sri Jayawati, Ketua Bulan Bahasa Bali. Rahajeng nyanggra Bulan Bahasa Bali sane kaping tiga ring SMA Negeri 4 Singaraja, warsa 2021. Manut saking surat edaran Bapak Gubernur Bali. Titiang pinaka manggala prawataka Bulan Bahasa Bali. Rumaksa jarjita pisan duaning parikrama puniki prasida kalaksanayang lan mamargi antar ring masa pandemi Covid-19. Yadiastun Parikrama puniki kalaksanayang antuk luring dandari, para sisiané utawi alit-alité greget pisan nyarengin parikrama puniki, minakadi darma wacana, mageguritan, mawirama, lan sesolahan sendratari sané kasarengin olih alit-alité lanang istri SMA Negeri 4 Singaraja. Titiang lan keluarga besar SMA Negeri 4 Singaraja ngemolihang kawigunaan sané akéh pisan antuk kawéntenan parikrama puniki. Dumugi keluarga besar SMA Negeri 4 Singaraja kayun nganggén bahasa lan sastra Bali sané becik. Akéh pangaptin titiang majeng ring Bapak Gubernur Bali, mangda prasida parikrama sakadi niki prasida terus kalaksanayang untuk melestarikan utawi ngwerdiang bahasa lan sastra Bali puniki. Asapunika aturang titiang, dumugi rahayu lan rahajeng sareng sami. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Rahajeng nyanggra Bulan Bahasa Bali ketiga, warsa 2021. Yéning manut sakadi titiang, acara puniki becik pisan anggén ngajegang adat lan budaya Bali. Wantah sapunika atur titiang. Om Santi, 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 Om. Swastiastu. Titiang Luh Made Karmini, guru ring SMA Negeri 4 Singaraja, jagi ngaturang kesan lan pesan indik acara Bulan Basa Bali sané kaping tiga ring taun 2021. Kesan sané prasida jagi aturang titiang, yadiastun ring masa pandemi sakadi mangkin, SMA Negeri 4 Singaraja tetep nglaksanayang Bulan Basa Bali antuk parikrama luring lan daring pinaka wentuk pamuliaan ring basa, aksara, lan sastra Bali. Alit-alité duta saking kelas soang-soang greget pisan nyarengin wimbakara yadiastun kalaksanayang daring. Siosan wimbakara wénten masih pagelaran sesolahan agung SMA Negeri 4 Singaraja lan titiang angob pisan nyingakin pragina lan penabuh sampun prasida nglarang sendratari Ramayana. Pesan titiang, malarapan antuk wimbakara lan parikrama puniki, dumugi kulawarga SMA Negeri 4 Singaraja prasida tresna lan nganggé basa Bali sané patut. Asapunika. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Rahajeng rahina Bulan Bahasa 3, 2021. Matur suksma antuk galah sané sampun kaicén titiang indik nyobiahang karyan kegiatan lomba Bulan Bahasa Bali kadi mangkin. Kadi sané tunasang panitia mangda titiang ngicénin sané mawasta kesan tur pesan. Titiang kedik manten mareraosan. Kapertama indik pesan, kadi titiang dados guru agama rumasa bagia pisan santukan panitia OSIS sampun prasida nglaksanayang kegiatan kadi nyanggra rahina Bulan Bahasa Bali puniki. Indik pesan titiang, yén dados ban titiang nunas majeng ring alit-alité mangda prasida nyarengin sané mawasta kegiatan Bulan Bahasa puniki, mangda bahasa Bali puniki ten ilang. Inggih sapunika atur titiang, yéning iwang antuk titiang atur-atur, titiang nunas geng sinampura, titiang puput antuk parama santi. Om Santi Santi Om. Om Swastiastu, kesan pesan tiang ring parikrama Bulan Basa puniki. Tiang rumasa gargita manah titiang nyingakin semangat para alit-alité sampun nyarengin wimbakara Bulan Basa puniki. Punika cihna alit-alité sareng sami sampun sutindih ring basa lan aksara Bali. Pabesen titiang, sumangdéné para alit-alité setata seneng utawi oneng ring ritatkala nganggén utawi melajahin basa Bali. Titiang aturang rahajeng Bulan Basa Bali sané kaping tiga ring warsa 2021. Om Swastiastu. Nglaksanayang Bulan Basa Bali ring warsa sané mangkin, nika kari nganggén awig-awig Gubernur Bali. Nanging sané mangkin ring pandemi COVID-19 puniki, Bulan Basa Bali kamargiang nganggén virtual lan ring wewidangan sané pinih alit. Ring SMA 4 Singaraja puniki sampun ngamargiang indik parikrama Bulan Bahasa Bali sané kasarengin olih para sisia SMA 4 Singaraja. Parikrama puniki minakadi madarma wacana, mageguritan miwah mawirama. Sisiané makasami greget pisan nyarengin parikramane puniki. Inggih, wantah sakadi punika kesan titiang, pinunas titiang, dumugi Bulan Bahasa Bali puniki pinaka silih sinunggil pamargi sane becik. Ring pemerintah Provinsi Bali sane katabehin olih Gubernur Bali. Mawinan, yening jagi nglestariang budaya Bali, yening nenten iraga, sira malih sane jagi nglestariang taksu Baline puniki? Rahajeng Bulan Bahasa Bali, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sane katiba ring padewekan titiang. Wastan titiang I Made Payoga, titiang dados Ketua OSIS SMA Negeri 4 Singaraja ngucapang rahajeng nyanggra Bulan Basa Bali katiga, warsa 2021. Dumugi antuk kalaksanayang parikrama punika, iraga dados ngajegang basa, sastra, lan aksara Bali punika. Om Swastiastu. Rahajeng nyanggra Bulan Basa Bali kaping tiga, warsa 2021. Dumugi antuk parikrama puniki iraga sareng sami pamekas yowana Bali prasida ngajegang basa, aksara, lan sastra Bali. Pinaka unteng parikrama puniki inggih punika Wana Kertih, sabdaning Taru Mahotama. Budaya Bali pinaka akah jagat Baline sane patut iraga sareng sami rajegang tur lestariang. Inggih, suksma. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Putu Lanskarningsih. Jadi, pesan dan kesan saya mengikuti acara Bulan Bahasa Bali yang ketiga ini, yaitu kesan saya, saya sangat senang mengikuti acara ini, menambah pengalaman saya dan juga wawasan saya mengenai lomba yang saya ikuti, yaitu lomba geguritan. Pesan saya, semoga ke depannya acara yang diadakan oleh SMA Negeri 4 Singaraja lebih meriah dan semakin menarik. Rahajeng nyanggra Bulan Bahasa Bali ketiga, warsa 2021. Om Swastiastu. Rahajeng nyanggra Bulan Basa Bali kaping tiga warsa 2021. Tiang Kadek Bagus Puri Sambawa, kelas 10 Bahasa 1, jagi ngigel nirahina mangkin dados rama ring fragmentari SMA Negeri 4 Singaraja. Kesan lan pesan untuk kegiatan Bulan Bahasa Bali yang ketiga, untuk kesannya, walaupun dengan kondisi COVID-19 atau pandemi ini, namun SMA Negeri 4 Singaraja tetap bisa melaksanakan kegiatan ini walaupun dengan daring online. Dan untuk pesannya, semoga tahun depan kegiatannya bisa diulang lagi dan lebih meningkat lagi. Kalau sekarang kegiatannya sudah bagus, sangat bagus, dan tahun depan semoga lebih bagus lagi. Dan kita doakan bersama semoga pandemi ini cepat berlalu. Terima kasih. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Rahajeng nyanggra Bulan Basa Bali kaping tiga, warsa 2021. Sebelumnya, izinkan saya memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Kadek Satya Korimancika, perwakilan dari kelas 12. Kali ini saya akan menyampaikan kesan dan pesan saya selama mengikuti kegiatan Bulan Bahasa Bali di SMA Negeri 4 Singaraja. Selama saya mengikuti kegiatan Bulan Bahasa Bali ini, saya rasa kegiatan ini merupakan ajang untuk menunjukkan bakat saya, terutama dalam bidang bahasa Bali. Dan kegiatan ini merupakan kegiatan yang sangat baik sekali, karena kegiatan ini bisa menunjukkan rasa kepedulian kita, bagaimana cara kita untuk melestarikan budaya Bali, khususnya bahasa Bali. Nah, teman-teman, bahasa Bali ini merupakan bahasa ibu. Dan seperti yang kita ketahui, bahwasanya banyak orang-orang, terutama masyarakat Bali, kali ini dominan menggunakan bahasa Indonesia ketika berbicara. Jarang sekali saya mendengar masyarakat Bali menggunakan bahasa Bali, terutama bahasa halus, ketika berbicara dengan orang-orang di sekitarnya seperti keluarga, teman, dan lain-lain. Menurut saya, masyarakat Bali dominan menggunakan bahasa Indonesia ketika berbicara itu mungkin agar lebih mudah dimengerti dan lebih mudah diucapkan. Lalu bagaimana dengan bahasa Bali? Apakah kita akan terus-menerus melupakan bahasa Bali, tidak ingin mempelajari bahasa Bali, sedangkan bahasa Bali itu merupakan budaya kita? Jika kita terus-menerus menggunakan bahasa Indonesia dan melupakan bahasa Bali, lambat laun bahasa Bali akan punah. Budaya Bali kita akan hilang, akan punah. Memang bahasa Indonesia itu merupakan bahasa nasional, tapi alangkah baiknya bahasa daerah kita, bahasa Bali kita ini tetap kita pergunakan ketika berbicara dengan orang asli Bali. Gunakanlah bahasa Indonesia itu ketika kita berbicara dengan orang yang luar Bali. Karena orang yang luar Bali mungkin belum mengerti tentang bagaimana menggunakan bahasa Bali seperti itu. Gunakanlah bahasa Indonesia ketika kita berbicara dengan orang luar Pulau Bali. Dan gunakanlah bahasa Bali ketika berbicara dengan orang yang asli Bali, agar bahasa Bali ini tidak punah. Seperti itu. Dan pesan saya, semoga lewat kegiatan Bulan Bahasa Bali ini kita bisa menjadi penerus generasi yang bisa melestarikan budaya Bali, khususnya bahasa Bali, agar bahasa Bali ini tidak punah. Sekian dari saya, terima kasih. Mohon maaf apabila ada kesalahan kata. Saya tutup dengan ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Rahajeng nyanggra Bulan Basa Bali kaping telu, warsa 2021. Titiang perwakilan saking angkatan kelas 11. Pesan, malarapan antuk parikrama ring Bulan Basa Bali puniki, dumugi prasida nglimbakang ring sambah désa adat Bali, taler prasida dados sarana nincapang basa, aksara, miwah sastra Bali, mangda para yowana ring pamargi jagaté sakadi mangkin, nénten lipia sareng tradisi miwah budaya tradisional. Kesan, dumugi ring rahina Bulan Basa Bali salanturnyané prasida ngwetuang parikrama sané ngeninin indik budaya Bali, utamanyané indik kesenian Bali anyar miwah Bali kuno. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Rahajeng semeng. Tiang mawasta Madé Sadia Wiratama, saking perwakilan kelas 10, nguncarang. Rahajeng nyanggra Bulan Bahasa Bali kaping telu warsa 2021. Kesan pesan titiang indik acara Bulan Bahasa Bali ring warsa puniki, inggih punika silih sinunggil sarana sané kreatif, sajeroning ngajegang basa Bali lan nglatih minat bakat para sisia SMA Negeri 4 Singaraja. Yadiastun mawarta sejarah. Nyingakin kawéntenan basa Bali ring jagat puniki sampun das ical. Acara sakadi puniki mangda setata kalaksanayang, mangda prasida ngrajegang budaya lan basa Bali. Pinaka pamuput, basa Bali arta lisan pakraman Bali. Suksema, Om Santi, Santi, Santi Om.